El siguiente elemento que hace ruido y no forma parte de la suspensión sino de la dirección es la junta homocinética. Esta se encarga de transmitir el giro de la caja a las llantas independientemente de su movimiento, ya sea de izquierda a derecha o de arriba hacia abajo. A veces se queda sin grasa y se daña. Al momento de mover la llanta se escucha. Esta genera ruidos y vibraciones y en el peor de los casos que se desprenda totalmente y cause un accidente. Al momento de inducirle juego con la mano se observa que está dañada. Y cuando el auto va avanzando, usualmente suena cuando giras totalmente el volante y el auto avanza. A veces también, entre más rápido vaya, se puede escuchar un zumbido como este. El siguiente es el tirante de la dirección, también llamado bieleta. Esta se encarga de transmitir el giro desde la cremallera hasta la terminal de dirección y usualmente se daña en sus extremos. Se escucha cuando está dañada. También donde conecta la bieleta es el brazo de la dirección, que también es muy común que se dañe. Esta es una articulación que cuando está dañada se observa el desplazamiento de la llanta. Y si observas la pieza, el juego también se detecta. La bieleta o el brazo de la dirección, si están dañados, usualmente suena así. La articulación del brazo de la dirección se puede quitar y se puede reemplazar, pero de estas mismas articulaciones tenemos en la barra central de la dirección. Esta se encarga de transmitir el giro desde la caja de dirección o sinfín hacia las dos ruedas, y al momento de circular se escucha de esta manera. A veces también puede ser que vayas por terracería y se escuche un ruido, pero este no tenga nada que ver con la dirección y únicamente sea un tornillo que está flojo y con la vibración se escuche. El siguiente